Hello guys, kay hai no hai tini narong buskang supaya kay kuduma jora yang blog video rok snamalia kay jora maya ni bagoy kay tini kay kasa blog snam sinah ne wan suka kay tini ang thanai kay hajagawa bojaga thanai kay samunu thanai kay ara sung tini kaisa cricket match narga tongo cricket thunai thanani kay kayak wan sika tini kisa blog rok senam sinai aban bukai tini video samkang kayak norok numanai tini sung cricket thunai thanai kayak cricket to thungyar balukha kayak tini bahing no kisa nai nai kayak sung tini thunai samunu PS by sini hospital staff sung thunai sung kayak samunu by sini manekpur sung duita tim milewini sung police wai thungai engkai busu price thungnaw to senia ko engkai thangmani pore ang norong jok phungnai engkai norok video no pa asangnai tongde engkai norok abhain norok jorari tongde engkai ang video ro amina tabu continuous namani ang check tonai engkai guys no ksa ani channel no subscribe khaide subscribe ro ksa bari ang tongha engkai like ro khaide tai subscribe ro khaide okay malay nai in next video bed to nai ready no kita uthanai okay abo okay bol tongo bed naja naga bahai bongna tini thungya to balukha mato no kaya balok kaya tini bahai reaction no okay sopai kang tau samono okay tini tim lok to phaya ko ang no sikang sopai tong haja wa okay san mana singne borong no tam ke borok tau go sopai ko okay yango lumo na mat to khale no no background di phung neksa mat ro no kana aro chara football thungtong layo arona sung thungnai tini cricket thungnai tai kisa somai no porang gasin tim somai benai kai ola malai nai o hapung kai nro guys nukmana abo kai long try hapung ekkere kuchuk jatang kla kuchuk abo kai long try hapung nro nai nai de ko tam kai tabo jotono mata no khlai jak nro makhana ke baksa ba try khai tonglayo okay ang jotono sidanta nalai tongo kendar nomor kana kaham kono abang sini tim ro te bron tim botongo gawa sini tim kita ko toss nai tonglayo ke toss to jungno jiti kha ke jung jiti man pore sidana na jungno betting khainai kita bo kisisa jung taboro sidanta nalai nai mane khelane rule lokya saine borok bai kenarong no makhana video no pa saknai tongdi kita sini opening batsman thang tongo kenarong no makhana kese borok ke opening batting no hoka kenai nai chung borok busuran khaika kenarong nai tongdi puja na borok reading dokha tabung ke borok reading bekha nai negara bong khelaro jotono reading tongo ta bowler bo reading tongo nokno makhna okay guys norok video no sada khang norok like khaidi te subscribe khain tapuni te comment abo khaidi tamga video ro dai bago yaso anoro views ro phalia enro video no full khainai de chaitung nai tabo saptao ekta ekha duita ra video rina bagai ko ball khre tongha phunang malia sini batsman phunang malia norong khana tabo to fast ball cheko fast over ro thungo tong khote khela pangma kenarok numa khana
ready thong sini baseman ekdom bet hit ka apuna kintu keeper maruglia kinarok nai tongli te phungsa he rika oh my god banji thanga to hingke norok video no bahing jaga sabai din norok jodi video no sada norok like khede tai share khede tai subscribe khane tapok de hingke tinin baga asurong senai norok no full fill video phunungmalia tai mane tamon hingke phunungmalia karon hingke ang tabo aboni pore hingke ani serial phaitangka ang betting rok khaitongka aboni bagoi hingke norok no tai phungnani jora manlia tamo hingke recording khainai borok koroi aboni bagai ang jeti samani oboso nongsigo level lengkha hingke norok no tai phunungmanlia aso jora tino norok no phunungman sinai ke jaitongnai next time o thungka kai norok nang kaisa full fill phungnani bagoi hingke tini bagai aso nong sinai.